Þau túrásnir eru alveg ekki það frá Fuglandi byrja Þú glúða gún við beilsinn Það þú fæntur, hvað er glóða rómið? Hvernig verður nú allir staðið upp og syngjum börstir? Já Er það ekki gert fyrir fertu þarna? Jó Hann á afmæli í dag Hann á afmæli í dag Hann á afmælan barði Hann á afmæli í dag Hann er eldgammal tíður og fættur Hvað er fættúra? Hann lengi liði? Húrra! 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 Ammælisræðu, takk. Meira! Það er steina eftir að... Steina, hvað er þið? Það er bara að pressa þig. Það er ekki það. Ég hef... Takk bróður minn í mörg ár en hann mig í fleiri Það sem hann var tíu ára þegar ég komið heim og mér finnst mjög gaman að eiga svona góðan og yndislegan bróður eins og þau þekkið þessi maður er, hann er gull af mann og það að lekur ekki, að rennur ekki með blóði Það segir eitthvað við það, eitthvað krassandi, hann svona Sama í hvað sittum við þessu Og kveikja á kattinu Það er þessi tilbóla Svo hugsa hann aðeins, kemur tilbaka Já Já, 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 já Svo getum við talað við hann með þetta sko eftir viku kannski Það var það bara síðast En já, hann er yndist við maður Hann blóður Hallvarður Skál fyrir honum Skál Skál